The verb I celebrate. Γιορτάζω. Γιορτάζω. I celebrate. Γιορτάζω. Γιορτάζω. You celebrate. Singular. Γιορτάζεις. Γιορτάζεις. He, she, or it celebrates. Γιορτάζει. Γιορτάζει. We celebrate. Γιορτάζουμε. Γιορτάζουμε. You celebrate. Plural form. Γιορτάζετε. Γιορτάζετε. They celebrate. Γιορτάζουν. Γιορτάζουν. Take an online course with us and start speaking, reading, and writing in your very first 1-hour lesson.